Bebeklerde öksürük ve balgam olması normal değildir. Öksürük, tek tük öksürük olursa tamamen normaldir. Çünkü nefes borusuna girmiş tozları ve mikropları, dış etkenleri dışarıya atmak için insanların kullandığı normal bir reflekstir öksürük. Fakat bu çok miktarda olursa, arka arkaya takılmış gibi kriz halinde olursa, gece uyandıracak şekilde olursa, nöbet tutmuş gibi gözünden yaş getirecek kadar öksürük olursa anormaldir. Öksürük birlikte ateş veya nefes darlığıyla veya hırıltıyla birlikte gidiyorsa yine anormaldir. Öksürük balgamla birlikte oluyor ise mutlaka tedavi edilmelidir. Bir hastalık belirtisidir. Çocuklarda asla balgam olmaz. Balgamın bebeklerde oluyor olması bir anormal hastalık belirtisidir. Yani çocuğun ciğerlerinin içerisinde aşırı salgı meydana getiren bir olay başlamıştır. Ya bir mikrop vardır akciğerin içerisinde, vücut onunla savaşmak için sıvı meydana getirmiştir, serum sızdırmıştır, beyaz küreleri oraya hücum ettirmiştir ve bir savaş vardır akciğerin içerisinde. Veya alerjiye bağlı nefes borularında yanlış bir talimat verilmiştir nefes borularına ve salgı yaparken aşırıya kaçmıştır nefes borusu. Çok yapışkan, çok fazla miktarda kendisine nefes alma imkanı tanımayacak kadar fazla salgı yapımı meydana gelmiştir. Ve bu da çocuğun nefes alıp vermesini zorlaştırmakta, hava borularını tıkamaktadır bu salgı. Bu ikisi de balgam olarak adlandırılır ve ikisi de çocuğa nefes alma güçlüğü yarattığı için tehlikelidir. Bir çocuğun eğer balgamı sarı veya yeşil renkli, yani iltihabi bir görüntü kazanmışsa mikrobik bir durum da vardır. Eğer bu çok miktarda bu renk irinli bir balgam çıkarılıyorsa nefes borularında genişlemeyi meydana getiren bronşektezi dediğimiz bir hastalık olma ihtimali vardır. Dolayısıyla çocuklarda şiddetli öksürük, tekrarlayan öksürük, nefes darlığı yapan öksürük, ateşle birlikte giden öksürük, balgam ve öksürüğün birlikteliği ciddi akciğer problemlerini akla getirmelidir.